Ахәылбыҽха Гагра ақалақь агәаны хыԥхьаӡара рацәала аушьҭымҭацәа иаразнак улаԥш рықәшәон. Ашколтә ԥсҭазаара иацу агәыбылра, алахҿыхра, акыр шықәса царгьы иԥхаӡа угәаҵа иҭазаауеит, аушьҭымҭацәа ргәалашәарақәа ирылазаауеит. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз Владислав Арӡынба ибаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала иалагеит. Аӡӷабцәа рҵыкқәа еиуеиԥшым ԥшшәылеи ӡахышьалеи, аҷкәынцәа ракәзар, урҭ иаарыҵамхо иҟоуп. Аушьҭымҭацәа рфотоқәа ҭырхуеит, хымԥада ари амш ргәалашәараҿы иаанхоит, аха афотоҭыхымҭа уи иаҳа иарҵабыргуеит. Урҭ рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа, ирҭихьеит аԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа. Ирзыԥшуп иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы аԥышәарақәа рыҭира. Дара рзы Гагра аиааира ашҭаҿы аусмҩаԥгатә еиҿкаан. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Иара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз Пицундатәи актәи абжьаратә школ адиректор Дона Малиаԥҳаи Гагратәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Нателла Смырԥҳаи аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьеит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Шәара шәзы иахьа гәырӷьара дууп, 11 шықәса дуӡӡа аџьабаа жәбон. Сгәыӷуеит, шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп иҿыцу аихьӡарақәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, мҩамш шәықәлааит. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абарҭ ахәыҷқәа ҳҿаԥхьа игылоу, 11 шықәса дуӡӡа аџьабаа рыдыжәбалон, лҵшәа бзиала ашкол иалго, ишәыдысныҳәалт шәаргьы. Сынтәа Гагра араион аҿы ашкол иалгеит 296-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп ахьтәи араӡны медалла зҵара хзыркәшаз. Ахьтәы медалла, араӡны медалла, 13-ҩык иреиӷьӡоу алҵшәақәа аазырԥшыз, ибзиаӡаны ашкол иалгаз, аспорт ԥсҭазаараҿы Аԥсны анҭыҵ ҳӡырызгаз, араионтәи, ареспубликатәи аусмҩаԥгатәқәа ҟазарала зҽалазырхәыз шәзы еиҿкаауп иахьатәи аныҳәа. Ҳаушьҭымҭацәа, шәышьҭахь иаанхоит шәышкол, шәҩызцәа, шәхәыҷра. Шәаԥхьаҟа шәанылоит иҿыцу амҩа. Еснагь ишәыцзааит шәырҵаҩцәа ражәа, ишәырҭаз адыррақәа, рыбзиабара, рылаԥш хаа шәхызааит ишәыхӡыӡаауа шәҭаацәа. Ажәа ԥхақәа рызкын аҵара-ааӡара знапы алакыз арҵаҩцәа, иара убас аушьҭымҭацәа 11 шықәса ирылагӡан ирымаз аихьӡарақәа ртәы иазааҭгыло ахьтәи араӡны медалқәа ирыԥсахази зҽалызкаази иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Чачбаиа Николь, Бзыԥҭатәи аԥсуа школ аномер 2 аушьҭымҭа. Аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалеит Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳаи Гагра араион еизара ахантәаҩы Асҭан Агрбеи. Гагра араион ахадара ҳахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәатә мшы. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, шәашьҭахьҟа ашколтә ԥсҭазаара ааныжьны, иахьа иҟашәҵоит даҽа шьаҿак аԥсҭазаара аҳаракырахь. Ишәзацзааит уи аамҭа аманшәалара, ишәзацзааит уи аамҭа ақәҿиара дуқәа. Шәара шәырҽхәаԥхьыӡ ҳара ҳзы инасыԥуп. Гәык-ԥсыкала Гагра араион еизара адепутатцәа рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, аушьҭымҭацәа рымш. Ҳаԥхьаҟа аушьҭымҭацәа ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ишәзеиӷьасшьоит агәамч, амҩа ҿыцқәа шәаԥхьаҟа иаатәо, шәара ишышәҭаху еиԥш имҩаԥыжәго, шәара ишышәҭаху, ишышәҭаху еиԥш шәыԥсҭазаара шьақәгылоу. Шәҳәынҭқарра азы шәашьцәа еиҳабацәа, шәеиҳабацәа аиааира иааргаз, ахақәиҭра иахьа иҳамоу зхы ақәызҵаз, абарҭ рыхьӡ зегьы, раԥсарақәа рџьабаақәа шәхамыршҭкәа, аҵара шәҵо, ауаҩреи апатриотреи шәылҵуа шәаԥхьаҟа Анцәа шәҟаиҵааит. Аҭаацәа, арҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аушьҭымҭацәа анаҩс рҵара иацырҵоит еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рҿы, шьоукы Аԥсны анҭыҵ, егьырҭ ҳтәылаҿы, аха агәра ҳгоит, аҵарадыррахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟарҵаз рықалақь еиҭа еиднакылап ҳәа, усҟан ргәалашәарақәа еибырҳәарц. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.